Hello beautiful people, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Jo guys, idrama elapha kule episode. I-episode nje enye, you'll be angry, you'll be sad, uzoba happy, uzoba semathandweni, uzawulila at the same time. Ukwababa uyakwazi nje uzivusa zonke ezi-emotions zime ngeenyawo. Ifemeli kaMandla ke ihambanga kakuhle ekuhayijekeni amalobola, bebeye beyohayijekha into nayo kuba kwabona baphinde bazibhaqise. Kaloku oomalume bakaMandla bafike baphapha phayana bachoma bathi, yho hayi Mandla khethe kahle, ndathi good shot, yaphuma ikati engxoweni, akalila Mandla xa bephuma. Hey, andahleka kusehla inyembezi nje iyi-1 empehlweni. Yho hayi Mandla, andikusizeli tu mna shem, uzenzela kakhalelo, ungabe usililela ke. Zazi budlale ngexesha, ixesha lakho lisekhona. Intombi ke ngoku ayiseyo yakho, ithathiwe ngabantu abaserious. Yena makahambe uyolila ezikuteni, angabe sifundekela ulila ezikuteni zakhe. Apha kwaMkhize ke akhange bakwazi uyofika kwilobola, ilobola ikhanseliwe. Umalume ufikile wakhansela yonke into ngoba uthi u-TLB azange agqitywe ulotyolwa athelwe inyongo entloko akhutshwe ngokwesiko ekhayeni. And ke ku-TLB ikhona into ethi wayifunile yena uba mayenziwe loo nto, umalume wayenguye ongazange afune. Kwazi yena uba kwakutheni azange afune. Ngoku ikhona afunayo ngoku ezochitha yonke into entle seyenziwe seyibhildiwe apha. Unentliziyo embi lo malume. Yho, andalila bethu, intliziyo yam yaba ibuhlungu xa uZwelakhe eguqile ecenga. Benani bengacenga ngapha ubrada kamamakhe, ubrada ka-TLB. Iqinile laa nto nentliziyo embi, ayivumi. Uyabuya ngapha ucenga utamkhulu wakhe, meaning ubrada katatakhe lo utata uMkhize. Yho hayi, laa nto ndayibona izithanda ijonge phaa, ndithi ngaphakathi iyavuya. Yonke le nto ebeyifuna because nguye unobangela wale nto, yonke le nto ebeyifuna iyenzeka. Inentliziyo embi lo tata lo. And ke ngoku le ntliziyo yakhe wenze wa-adoptha elaa gama lakhe likaMshengu ebelisebenzisa kwelinye icala. Nalapha ngoku ufike wabizwa ngumshengu, zizade zimfanele ezi roles zentliziyo embi. Yho hayi lo tata, hayi shem u-TLB usentweni. Iintshaba zakhe zime ngeenyawo ziyavuya and kwenzeka yonke into ebebeyifuna. Unyanisile nyhani ngewayiqede ngabo abantu baziintshaba zakhe, itshansi yakhe isekhona. And ndazibuza uba utheni ungamgqibezeli loo tamkhulu ngokwabhiza atyayo phaa, umgalelele something afele phaa, ngoba kaloku unaso nesibindi sozotya. Uyatya kodwa uzogeza. Hayi shem utamkhulu uMkhize uyenzile into, uyivubile ifemeli, uyivubile. Ungafuni ubrada wakho engasekho emhlabeni ubuye ungazofuna nabantwana bakhe. Yho hayi, akukho nto ilula. Ndithi nesikhukhukazi sakhe mani, unkosikazi wakhe uyavuya, ude waqutha umlomo phaa, uyavuya kuba kusenzeka ngale ndlela ngoba kaloku ababawisheli into entle oZwelakhe. Hayi shem uBahumi ndiyamsizela, intloko yakhe iyaduma. Wawa mntana abantu wafeyinta, caba kakholwa uba hayibo yintoni eyenzekileyo. uZwelakhe ujibilikile wathi bhum phantsi. Hayi qina ntombazana, uzawuphinda abuye uZwelakhe, yindoda eqotho le, akafani nalaa Mandla wakho. Uzawuzama itshansi yoba aphinde abuye, akafani nalaa Mandla we-7 years udinayo. Kutsho ukuthi ke ngoku le iveki uZwelakhe uzawuyisebenzisela ucenga yeyoba acenge uBahumi uba makaphinde avume azokwazi uba asofunishe abantu bakowabo, because kaloku utatakhe uzawudinga kwa uBahumi uba mabe nguye othetha naye. Le iveki yeyoba makucengwe le. Yho, makenze shem naye u-TLB alungise le nto funeka eyilungisile kulo brada wakhe, azokwazi uphuma nakuye, aphume ethi kuye. Andazi ke lo nguMkhize, utata uMkhize, uba uzawukhutshwa njani yena, bangaphuma njani kuye because basamdinga ezintweni because nguye yedwa umntu ongutata okhoyo kule femeli. Hayi andimazi, andimdingi nje lo tata phakathi kwabo uba makabe khona, uyadina. Okay guys, ithi mandiyibeke apha le video ke yanamhlanje. Thank you so much for watching. Thank you for being here. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. And kuzo zonke i-subscribe abantu esebasubscribile, enkosini bethunana ndiyanibulela. Abantu ababukelayo, abantu abakhomentayo,
abayikhulisayo nje le channel. Ndiyanibulela kakhulu. Until next time, ndinithanda nonke. Bye bye for now.